Jak wygląda sytuacja Śląska z perspektywy socjologicznej? Ja podaję z tym. Dziękuję bardzo. Ja chciałam zwrócić uwagę, Państwa wyżej, tak, że nie ma jednego Śląska. I to jest bardzo często takie stereotypowe myślenie, że myśli o Śląsku i utożsamia się Śląskiem ten region wschodni przemysłowy, który już administracyjnie nosi tę nazwę. A Śląsk także to jest Śląsk Opolski, to jest Śląsk Cieszyński, o którym się zapomina, czy tak zwany Biały Śląsk, gdzie okolice Lubnica, propaganda nazwa stworzona przez Gustawa Kończyka dla jego potrzeb. Nie wspominam o Dolnym Śląsku, bo on zostaje Śląskiem już tylko z nazwy. Te obszary Śląska są różne, bo mają inną tradycję i historię i w konsekwencji też różnią się kulturowo. Nie można mówić o jednym Śląsku, bo Śląsk Cieszyński należał w przyszłości do Austro-Węgier i pozostaje protestancki, a znalazł się w niepodległej Polsce w 1922 roku. Śląsk Opolski to region rolniczy, trochę przemysłowy, który w granicy Polski został włączony w 1945 roku i doświadczył nazimu niemieckiego w latach 30. Śląsk Wschodni, często właśnie utożsamiany ze Śląskiem, to obszar przemysłowy, który w 1922 roku wszedł do Polski. Zatem nie ma jednego Śląska, bo każdy z tych regionów jest trochę inny i ma trochę inne tradycje. Nie ma jednego Śląska też ze względu na strukturę społeczną, bo przemysłowa część regionu jest głównie miejska i tu mieszkają właśnie ci stereotypowi śląscy górnicy i ich potomkowie, ale też ludzie pracujący w innych gałęziach przemysłu ciężkiego i usług. Śląsk Opolski na ogół to jest rolnictwo i trochę rzemieślników, trochę pracowników przemysłowych. Śląsk Cieszyński to przemysł i szeroko rozumiana turystyka, więc znowu tutaj nie można mówić o jednym Śląsku, bo ta struktura tu jest różna. Inne są tradycje pracy, inny rytm pracy, inne doświadczenia organizacyjne. Śląsk też jest pograniczem. Jest to pogranicze zarówno etniczne, jak i kulturowe. Etniczne, bo od wczesnego średniowiecza na tym obszarze mieszkali ludzie o różnym pochodzeniu. To był teren, przez który przechodziły szlaki handlowe z południa przez Bramę Morawską i ze wschodu kupcy wędrowali, prawda, od Kijowa przez Lwów, Kraków, Wrocław aż do Drezna. Też spustoszenia polityczne wojna sprawiły, że ten obszar był zasiedlany przez osoby spoza Śląska. W socjologii taki obszar jest nazywany policefalnym, takim, gdzie występuje wieloszczulnych narodów, w przeciwieństwie do obszarów monocyfalnych, które w centrum się znajdują, są jednolite kulturowo, jednolite narodowo. W zachodniej części regionu bardzo szybko, najszybciej pojawili się w znacznej ilości Niemcy i Czesi. To doskonale przedstawił Roger Murmanski i Norman Davis w Mikrokosmosie książce o Wrocławiu. Natomiast na terenach wschodnich ten proces nastąpił później i istotny napływ Niemców, Szkotów, Francuzów, Włochów nastąpił wraz z industrializacją, czyli w XIX pojawili się nie tylko ludzie z tak zwanym kapitałem założycielskim, ale też i specjaliści, organizatorzy nowego życia w regionie. To pogranicze, które tutaj istnieje, jest takim pograniczem, który Norbert Friedrich Bart nazywał, rozumiał jako pogranicze, gdzie ludzie różnych kultur i różnych etniczności stale z sobą się kontaktują. Oni nie zatracają swoich cech, a kontakt z innymi uświadamia ich specyfikę. Ale Śląsk jest też pograniczem w takim rozumieniu, o jakim ksiądz Szramek pisał. Czyli rodzą się tutaj ludzie są podobni do kamieni granicznych, które z jednej strony wynoszą znamie polskie, z drugiej niemieckie, albo do gruszy granicznych, które na obie strony rodzą. To nie są ludzie bez charakteru, to są ludzie o charakterze granicznym. Śląsk też nie jest jednolity, czy jeden, ze względu na tożsamość narodową. I to jest efekt właśnie tego pogranicznego położenia i osadnictwa. I tutaj zawsze istniała taka skala tożsamości. Niemiec, Ślązak, Niemiec, Ślązak, Polak, Ślązak i Polak. Takie identyfikacje są powszechne do dzisiaj. Nie ma w tym nic nadzwyczajnego. W każdej rodzinie taką różnorodność identyfikacji można spotkać. I to jest stała cecha Śląska. Zawsze też na Śląsku pojawiali się nowi ludzie, którzy po paru pokoleniach czuli się Ślązakami. Potomkowie tych, którzy osiedli w XII, XIV czy XIX wieku, są uznawani za 100% Ślązaków. Gorzej z tymi, którzy napłynęli w ostatnich 70 latach. Nie wszyscy z nich chcą być uważani za Ślązaków. Nie wszyscy się utożsamiają z kulturą śląską regionu. Wielu z nich
otoczenie nie postrzega jako Ślązaków. Zapewne niektórzy z nich staną się tymi nowymi Ślązakami, inni pozostaną Polakami. W tych dyskusjach toczonych w Polsce o Śląsku zapomina się też o Niemcach, którzy się czuli Ślązakami i przez wiele pokoleń w tym regionie żyli. To doskonale opisuje ich sytuację w Niemczech Ursula Herrschtauer, niemiecka pisarka w książce My dzieci przesiedleńców, gdzie pokazuje, że Ślązacy właśnie w Niemczech byli traktowani jako prowincjonalna, mniej światła ludność o braku jednoznacznej tożsamości niemieckiej. Czyli analogia widoczna. Stąd nie dziwią te wszystkie deklaracje spisowe. Ja może już ich nie będę przytaczała, ale w każdym razie ten rozrzut i określenie, że część jako tylko Ślązacy, część z pierwszą czy z drugą tożsamością śląską się pojawia, ale w sumie 847 000 określiło się używając słowa Śląsk. Nie ma też jednego Śląska z powodu różnych wizji regionu, przyszłości regionu. I też zresztą tak było, bo byli Ślązacy, którzy asymilowali się do tej grupy dominującej, niemieckiej, czeskiej czy polskiej i przestawali być Ślązakami. Oni na ogół widzieli przyszłość regionu właśnie w tym państwie, w którym się znajdowali, czyli w Niemczech, Czechach czy w Polsce. Pozostawała to największa grupa, która Śląsk postrzegała jako swoją własną ojczyznę, małą ojczyznę, i korzeniowskie hasło Śląsk dla Ślązaków w XX wieku zyskiwało coraz większą popularność. W II Rzeczypospolitej Śląsk miał autonomię, która powodowała, że istniał własny Sejm i Skarb, czyli prawo decyzji w sprawach gospodarczych, administracyjnych i kulturowych. Część obecnych działaczy śląskich odwołuje się do tej tradycji i tak widzi przyszłość regionu, na przykład Rasi. No ale co wtedy zrobić z tymi mieszkańcami regionu, którzy nie identyfikują się ze Śląskiem? Inni z kolei kładą nacisk na śląskość, uważają, że w ramach państwa polskiego można wiele osiągnąć przez aktywne samorządy, np. Związku Górnośląski. Jeszcze inni kładą nacisk na pracę u podstaw, czyli szerzenie wiedzy o historii i kulturze Śląska, często w własnym języku. I tu właśnie wspomniane wydawnictwo Silesia Progress, czy Antena Górnośląska, czy nawet DUŚ, czyli Demokratyczna Unia Regionalistów Śląskich, w ten sposób widzi pracę. Są tacy, którzy akceptując silne związki z kulturą niemiecką, widzą Śląsk jako bliższy Niemcom. Więc znowu, nie można mówić o jednym Śląsku, jeśli chodzi o wizję przyszłości. Również inną wizję przyszłości mają ci, którzy mieszkają poza dużymi centrami administracyjnymi, na przykład mieszkańcy wsi, którzy żyją głównie życiem wsi i regionów. Badania, które robiłam rok temu, okazało się, że szczytne hasła ani Rasiu, ani Związku Górnośląskiego, ani innych ruchów na wieś opolską w ogóle nie docierają. Ludzie żyją innym życiem, swoją polityką bardzo lokalną i bardzo gminną, to można rzec. Również inną wizję przyszłości Śląska mają ludzie na różnych szczeblach hierarchii społecznej. Ci, którzy patrzą na Śląsk z perspektywy ponadnarodowej, europejskiej, widzą przyszłość w harmonii i współpracy wszystkich mieszkańców i władz i widzą szansę na rozwój gospodarczy i skorzystanie z funduszy unijnych. Ci, którzy myślą kategoriami państwowymi z kolei, nie chcą podziałów i myślą tylko o jednolitym społeczeństwie regionu. Natomiast działacze regionalni myślą bardziej o ludziach i chyba skupiają się na uregulowaniu napięć na miejscu. Nie ma jednej przyszłości, nie ma też jednej przeszłości na Śląsku, jednych wspomnień. Inaczej pamiętają czasy niemieckie nazistowskie mieszkańcy Śląska Opolskiego, inaczej wschodniej części regionu, która należała do Polski, przepraszam. Tragedia Górnośląska jest wydarzeniem, które łączy mieszkańców Górnego Śląska, ale już w mniejszym stopniu Śląska Cieszyńskiego. Prywatne doświadczenia wojenne też są inne. Jedni z Wehrmachtu trafili do Związku Radzieckiego, inni do armii Andersa. Jeszcze innym udało się uniknąć wcielenia w armii. Dla wszystkich natomiast ustrój socjalistyczny był tym niezrozumiałym i trudnym do zaakceptowania eksperymentem. Zatem, kiedy mówimy o Śląsku, trzeba pamiętać o jego różnorodności i wewnętrznym bogactwie.